Radio Grand Lac sur 92.1. Sing in English. L'émission où l'on apprend l'anglais en écoutant les tubes de la variété anglo-saxonne avec Sébastien. Hello, Seb Francon, prof d'anglais, is in the place. Bienvenue dans cette nouvelle édition de Sing in English, l'émission où on apprend l'anglais à travers les paroles des chansons en langue anglaise que vous aimez. On est ensemble jusqu'à 12h30 et c'est comme ça, un mercredi sur deux, pour votre plus grand plaisir, parce que nous, à Radio Grand Lac, on aime vous faire plaisir. Je rappelle le principe, j'ai sélectionné pour vous une chanson du répertoire anglo-saxon et je vais vous en faire la traduction-explication. Je dis bien explication parce que vous pouvez trouver des traductions sur le net comme des traductions automatiques. Mais bien souvent, ça ne veut pas dire grand-chose. Donc, moi, mon rôle, c'est de vous expliquer toujours l'interprétation de cette chanson et pourquoi l'auteur a voulu l'écrire, quel message il voulait transmettre. Voilà, je suis là, effectivement, pour vous aider à comprendre les mots et le sens que l'auteur a voulu donner à sa chanson. Alors aujourd'hui, je vous ai sélectionné une chanson de Joe Cocker qui s'appelle comment? Unchain My Heart. Alors vous avez vu, j'ai bien prononcé Joe Cocker, parce que C-O-C-K-E-R, c'est pas Cooker. Un cooker, ce serait avec deux O. Et Cooker, c'est la cuisinière. Donc c'est pas la cuisinière, c'est bien le chanteur Joe Cocker, qui est un chanteur qui s'est fait connaître à l'époque au festival de Woodstock, en 1969, avec une reprise d'une chanson des Beatles qui s'appelle With a Little Help from My Friends, voilà, qu'il avait mis à sa sauce, qu'il avait fait vraiment à sa sauce personnelle, qu'il avait fait durer et qu'il avait rendu célèbre. Voilà. Plus tard, il nous a fait des chansons qui sont devenues aussi célèbres. En 86, la chanson du film 9 semaines et demie. Jean-Pierre me regarde avec des grands yeux. Oui, cette chanson, c'était la chanson du film 9 semaines et demie avec Mickey Rourke et puis Kim Basinger. C'était You Can Leave Your Hat On. You Can Leave Your Hat On. C'était lui. Et l'année d'après, 1987, Unchain My Heart. Voilà. Donc Joe Cocker, il est né en Angleterre, il est mort aux États-Unis à l'âge de 70 ans et il nous a laissé plein de chansons, dont celle-ci, qu'on aime beaucoup et qu'on va écouter tout de suite. Donc, je vous rappelle, vous écoutez, vous essayez de comprendre le maximum de mots et puis ensuite, moi, je vais vous la découper en différentes parties pour pouvoir justement bien vous donner le vocabulaire, la grammaire, la prononciation. Allons-y, Joe, Unchain My Heart. Unchain my heart, baby, let me be. 'Cause you don't care. Well, please set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some valley tells me that you're not at home. Unchain my heart, set me free. Unchain my heart, baby, let me be. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. You got me sort of like a pillowcase, but you let my love go to waste. Unchain my heart, set me free. I'm under your spell, like a man in a trance, baby. Oh, but you know damn well that I don't stand a chance. Unchain my heart, let me go my way. Unchain my heart, you worry me night and day. Why lead me through a life of misery when you don't care a bag of beans for me? Unchain my heart, please set me free.
Sur les bords du lac du Bourget, la radio autrement. Radio Grand Lac. Et voilà, cette émission est finie parce que la chanson dure 5 minutes 45, donc du coup on est obligé d'abréger. Non, effectivement, c'est une chanson qui est longue, mais on l'aime bien parce qu'elle est pleine d'énergie. Puis alors, qu'est-ce qu'il chante bien sur cette chanson-là, Joe Cocker? Allons-y, Unchain My Heart. Donc c'est le titre qui reprend au début. Baby, let me be, 'cause you don't care. Well, please set me free. Voilà la première partie. Unchain, donc c'est un verbe qui veut dire libère ou enlève-moi mes chaînes. Donc enlève les chaînes de mon cœur. Unchain my heart. Libère mon cœur de ces chaînes. D'accord? On se souvient de la prononciation de heart, bien sûr. Donc libère mon cœur de ces chaînes. Ça c'est le titre. Unchain my heart. Baby, let me be. Laisse-moi vivre, laisse-moi tranquille, laisse-moi être. Vous vous souvenez de la chanson des Beatles, justement, qui disait « Let it be ». Let it be, donc ça veut dire « ainsi soit-il ». Donc c'était plutôt biblique. « Let it be », ainsi soit-il. « Let me be », laisse-moi tranquille. « 'Cause you don't care », parce que tu t'en fiches, ça t'est égal. « Well, please, set me free ». Eh ben donc, s'il te plaît, laisse-moi, libère-moi, relâche-moi. Set me free. Rends-moi ma liberté. Donc c'est une histoire d'amour contrarié. Lui, en fait, il est encore amoureux, mais lui demande quand même de faire en sorte qu'il puisse s'en aller. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Donc libère-moi, libère mon cœur de ses chaînes. Bébé, laisse-moi partir, let me go. Unchain my heart, libère mon cœur de ses chaînes, 'cause you don't love me no more, parce que tu ne m'aimes plus. Alors Joe Cocker, il n'est pas content ici, le prof d'anglais, parce qu'il nous fait une double négation. You don't love me, tu ne m'aimes pas. No more, tu ne m'aimes plus. Donc il a mis 2 fois le not, dans le don't et dans le no, ce qu'on ne fait pas normalement, mais on a le droit puisqu'on est dans une chanson et il voulait justement insister sur le fait qu'elle l'aimait plus. You don't love me anymore aurait été la bonne façon. Parce que tu ne m'aimes plus. Every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not at home. Unchain my heart, set me free. Voilà la fin de cette première partie. Every time I call you on the phone. À chaque fois que je t'appelle au téléphone, puisque le verbe call, c'est appeler. Donc si on veut dire appeler au téléphone, il faut qu'on rajoute call me on the phone. À chaque fois que je t'appelle au téléphone. Some fellow tells me that you're not at home. Donc ici, fellow, F-E-2-L-A, qui veut dire un type, un gars, d'accord? Donc à chaque fois que je t'appelle au téléphone, il y a un gars qui me dit que tu n'es pas là, d'accord? Il y a toujours quelqu'un pour me dire que t'es pas là. Bon, en fait, elle veut pas répondre, on a compris. Unchain my heart, set me free, libère mon cœur de ses chaînes, laisse-moi, rends-moi ma liberté, relâche-moi. Voilà, donc la première partie de la chanson de Joe Cocker qu'on va écouter maintenant, pas mal de répétitions, on y va, Unchain my heart, let's go. Unchain my heart, baby, let me be, 'cause you don't care. Well, please set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not at home. Unchain my heart, set me free. Et oui, et en plus, malgré sa voix rauque, on comprend vraiment bien ce qu'il dit, donc je pense que là, vous avez tout compris. Allons-y sur la deuxième partie, Unchain my heart, baby, let me be, unchain my heart, 'cause you don't care about me. Donc, libère mon cœur de ses chaînes, laisse-moi tranquille, let me be, unchain my heart, 'cause you don't care about me, parce que tu n'en as rien à fiche de moi. Vous avez vu, je suis poli. You don't care about me.
Ensuite, you've got me sewed up like a pillowcase, but you let my love go to waste, unchain my heart, set me free. Alors ici, une expression. You've got me sewed up like a pillowcase. Je vais commencer par le dernier mot, pillowcase. Pillow, P-I-2-L-O-W, qui veut dire le coussin. D'accord ? Pillowcase, je rajoute C-A-S-E à la fin, ça veut dire la tête d'oreiller. Voilà. Et donc lui, qu'est-ce qu'il dit ? You've got me sewed up like a pillowcase. Je traduis mot à mot, tu m'as cousu comme une tête d'oreiller. Ah tiens, ça parle pas à grand monde ça. Hein. Donc tu m'as cousu comme une tête d'oreiller. Donc tu m'as emprisonné en fait comme un oreiller dans sa tête d'oreiller. Voilà. Bon, en fait, tu m'as cerné. En fait, je ne peux plus bouger. Je suis fait comme un rat. You've got me sewed up like a pillowcase. J'avoue que je connaissais pas l'expression, mais qu'elle est plutôt sympa. But you let my love go to waste. Mais ensuite, tu as laissé mon amour go to waste. Alors, waste, ce sont les go to waste, ça veut dire se gaspiller, se gâcher, dépérir. D'accord ? Donc, go to waste, W-A-S-T-E, d'accord ? Go to waste, ça veut dire se gâcher ou dépérir. Mais alors tu m'as emprisonné et puis après, une fois que tu m'as eu, en fait, un petit peu comme un chat qui joue avec une souris, tu m'as laissé et tu t'es plus occupé de moi. Voilà, you let my love go to waste. Unchain my heart, donc libère mon cœur de ses chaînes maintenant. Set me free, rends-moi ma liberté. I'm under your spell like a man in a trance, baby, but you know darn well that I don't stand a chance. I'm under your spell. Je suis sous ton charme. D'accord ? Spell. S-P-E-2-L. D'accord ? Donc là, c'est le nom. D'accord ? C'est pas le verbe, hein, puisque spell, ça pourrait être le verbe épeler aussi. I'm under your spell, qui veut dire je suis sous ton charme. D'accord ? I put a spell on you. Hein, il y a une chanson comme ça. Je sais plus de qui, mais qui est une très belle chanson, qui dit justement je t'ensorcelle, d'accord ? Tu es sous mon charme. I put a spell on you. Donc I'm under your spell, je suis sous ton charme. Like a man in a trance, baby, comme un homme en transe, hein, in a trance, T-R-A-N-C-E, c'est la transe, comme un homme en état de transe, comme un homme qui ne se contrôle plus, c'est-à-dire je ne me contrôle plus puisque je suis sous ton charme. But you know darn well, mais tu sais fichtrement bien, d'accord ? Donc ici, you know darn well, donc c'est D-A-R-N, d'accord ? Pour dire fichtrement bien, donc c'est une expression, but you know darn well that I don't stand a chance, d'accord ? Donc a chance, c'est H-A-N-C-E, I don't stand, S-T-A-N-D, que je n'ai pas la moindre chance, d'accord ? Donc ça veut dire que si elle-même ne fait pas la démarche de le libérer, hein, de libérer son cœur de tes chaînes, lui, il n'y arrivera jamais, d'accord ? I don't stand a chance, je n'ai pas la moindre chance. Voilà une expression qu'on peut garder, pourquoi pas. Écoutons cette deuxième partie. Yes, that I don't stand a chance, que je n'ai aucune chance de m'en sortir. Troisième partie, unchain my heart, let me go my way, unchain my heart, you worry me night and day. D'accord ? Donc, unchain my heart, libère mon cœur. Let me go my way, donc on avait eu juste avant let me go, on avait eu let me be, et puis maintenant on a let me go my way, laisse-moi suivre mon chemin, laisse-moi reprendre ma route, laisse-moi tracer ma propre voie. Let me go my way. Hein, vous connaissez way,
le chemin, la voie, W-A-Y. Unchain my heart, you worry me night and day. Donc c'est le verbe to worry, faire du souci, d'accord? Tu me fais des soucis la nuit et le jour, d'accord? Tu ne cesses de me tracasser la nuit et le jour. You worry me night and day. Ensuite, une petite question. Why lead me through a life of misery when you don't care a bag of beans for me? Unchain my heart, oh please, set me free. Et après, sur mon petit papier, j'ai marqué saxophone. D'ailleurs, je pense qu'il doit y avoir un petit solo de saxophone quelque part juste après. Alors donc, why lead me through a life of mystery? Non, misery, pas mystery, misery. Donc le verbe to lead, c'est mener, d'accord? Through, c'est à travers, et puis a life of misery, une vie de misère. Pourquoi est-ce que tu me fais mener une vie de misère, d'accord? Une vie de tristesse, d'accord? Une vie misérable, a life of misery, une misérable vie, d'accord? Pourquoi est-ce que tu me fais supporter ce genre de vie? When you don't care a bag of beans for me. Alors, you don't care, on a vu tout à l'heure, tu t'en fiches, mais là, c'est plus que ça. Tu ne tiens pas plus à moi que a bag of beans, qu'un sac de haricots. Quand, pour moi, je ne compte pas plus qu'un sac de haricots. D'accord? Alors, tu te fiches de moi. Moi, j'ai essayé de réfléchir à ça, parce que nous, on a des expressions comme ça. Et moi, pour moi, ça ressemblerait à je compte pour toi autant que ta première chaussette. Voilà. J'ai trouvé que c'était pas mal parce qu'effectivement, on se souvient jamais de sa première chaussette. Et peut-être que ce serait ça la traduction. Alors lui, il nous dit why lead me through a life of misery when you don't care a bag of beans for me, quand je compte autant que ta première chaussette ou que ton sac de haricots. Unchain my heart, oh please set me free. Set me free, ça aussi c'était une chanson mais de Police à l'époque. If you love someone, set them free. Libère-moi, rends-moi ma liberté. Voilà, set me free. Et puis ensuite saxophone. Donc on va écouter tout ça. N'oubliez pas, you don't care a bag of beans for me. Et écoutez ça. Allons-y. Unchain my heart. Let me go my way. Unchain my heart. You worry me night and day. Why lead me through a life of misery when you don't care a bag of beans for me? Unchain my heart, oh please set me free. All right. Voilà, il était bien là, le solo de saxophone, magnifique, quelle énergie quand même là-dedans, à la fois dans le chant, dans l'interprétation, mais aussi dans tout ce qui est instrumental, et notamment le saxo, les riffs de guitare, génial. La suite, donc, il va nous répéter pas mal de choses qu'on a déjà vues. I'm under your spell just like a man in a trance, baby. But you know darn well that I don't stand a chance. Je suis sous ton charme comme un homme en transe, mais tu sais vraiment fichtrement bien que je n'ai aucune chance. Please unchain my heart, let me go my way. Unchain my heart, you worry me night and day. Libère-moi, laisse-moi suivre ma propre voie. Tu me fais du souci la nuit comme le jour, night and day. Why lead me through a life of misery when you don't care a bag of beans for me? Unchain my heart, set me free. Pourquoi me faire vivre cette vie misérable alors que tu n'en as rien à faire de moi, pas plus que de ta première chaussette? Libère mon cœur, laisse-moi partir. Et là, une dernière partie, set me free. Oh woman, why don't you do that for me? You don't care, won't you let me go if you don't love me no more, like a man in a trance. Donc un petit passage qui va rajouter sur la fin une petite variante, d'accord? Oh woman, why don't you do that for me? Pourquoi est-ce que tu ne fais pas ça pour moi, d'accord? Pourquoi est-ce que tu, te décides pas de me libérer
alors que you don't care, que tu t'en fiches. Won't you let me go? Ne vas-tu pas me laisser partir? D'accord? Il insiste. Won't you let me go? Est-ce que tu vas pas me laisser partir? If you don't love me no more, si tu ne m'aimes plus. Voilà. Like a man in a trance, unchain my heart, let me go. I'm under your spell, like a man in a trance, and you know darn well that I don't stand a chance. Unchain my heart, you don't care. Please set me free. J'ai lu toutes les paroles, mais je les aime tellement qu'il fallait vraiment. Il n'y en a pas tant que ça. Il y a quelques expressions à garder là-dedans, mais en tout cas, ce qu'on garde aussi, c'est justement cette énergie. Écoutons la fin de la chanson. I'm under your spell, just like a man in a trance, baby. But you know damn well that I don't stand a chance. Please unchain my heart, let me go my way. Unchain my heart, you heard me night and day. Why lead me through a life of misery when you don't care about the beats for me? Unchain my heart, please set me free. Oh, set me free. Oh, woman, why don't you do that for me? You don't care. Won't you let me go? If you don't love me no more. Like a man in a trance. Let me go. I'm under your spell. Like a man in a trance. And you know damn well. Oh man, I don't stand a chance, no. Oh, you don't care. Please set me free. Radio Grand Lac, votre radio. Jusqu'au bout, Joe Cocker, parce que la chanson, elle est magnifique, d'accord? Et donc, j'espère pour lui qu'il a réussi à se libérer le cœur. Unchain My Heart, lui-même, rien que le titre de la chanson est un défi de prononciation. En tout cas, nous, on a pris beaucoup de plaisir à l'écouter et donc maintenant, j'espère que vous avez quelques vocabulaires qui pourra vous servir. Set me free, I'm under your spell, I'm in a trance, you don't stand a chance. Voilà. Cette émission, bien entendu, vous pouvez la réécouter en podcast sur Internet, YouTube, Radio Grand Lac, Sing in English. Nous, on va se retrouver dans 15 jours avec une nouvelle chanson. Et puis, à l'écoute, restez bien entendu à l'écoute de Radio Grand Lac, puisque vous aurez à 17h Angélique avec l'émission Place au possible. Voilà, donc j'espère que vous avez apprécié cette émission et have a good day. See you later and have fun. Bye bye. Radio Grand Lac 92.1, le grand bain de la vie locale.